Cześć, witajcie widzowie. Ja dzisiaj nagrywam odpakowywanie mojego nowego modelu Porsche 911 RSR, a więc będziemy pokazywać Lego. W środku jest cała zawartość. Najpierw wyjmiemy sobie koła. Mamy koła. Wkładamy na bok. Paczuszka pierwsza na bok. Tutaj mamy drugą paczkę. Trzecia paczka z małymi jakimiś klocuszkami. Czwarta wielka paczka. Tutaj jeszcze jakąś średnią paczkę. Dużo tutaj tych klocków. Papierek. Kolejną paczkę. Kolejną. Kolejną. Już chyba takie drobiazgi do opon coś i małe wyginające się takie klocuszki i małe też drobiazgi. W środku jeszcze czeka na nas dużo paczek. Bardzo duża paczka z szarymi klocuszkami. Kolejną paczkę, też dużą. Oczywiście tutaj w tej instrukcji mamy gdzieś chyba naklejki, albo to jest w środku paczki którejś. Tak, to jest tu. Tutaj mamy naklejeczki do całego Porsche. Mamy tu naklejki, a więc bierzemy kolejne. Kolejna paczuszka. I już nic tam nie mamy w środku auta. Jeszcze malutka uloteczka z rzeczami od Lego. A więc to by było na tyle z odpakowywania całego pudełka z moim Porsche RSR. A więc kolejny filmik to już będzie progres, który zrobiłem podczas tworzenia tego Porsche. Więc takie rzeczy. Dużo klocuszków. No tu jeszcze opony, tam gdzieś schowane opony. Tu są opona. Jeszcze jedna gdzieś tu jest. Ulotka. Dobra. A więc kończymy na dzisiaj. I kolejny odcineczek będzie już za, myślę, że 5 dni. Jak zrobię jakiś progres. Pa!